Wan ekj die wudd een grooten Kausten voll 100 Dolla Zedels, plaut jedrekjt, voll von 100 Dolla Zedels hia wudd haben, wäm wudd ekj motten convincen, daut daut woat die irjentwoo waut halpen? Wäa von junt haft en de latste Wäakjen ooda latste Moonat News jewatcht? Nieichkjeiten jekjikjt? Dee von junt, waut june Henj rauf loten, mie wundat daut nich, daut jie bleed sent, wäajen jie sent dee, waut daut doonen. Ekj well nich soo sea plaut saten, oba wäa haft feine News jewatcht latste Wäakj? Jo. Wäa haft schlajchte News jewatcht? Un ekj meen nich met schlajchte News, daut ekj saj nich, daut daut domm es, waut jie doonen. Ekj saj bloos, wäa haft News jewatcht, waut doa schlajcht sent, ooda jie haben Nieichkjeiten jeseenen, waut doa nich sea mootich wieren? Irjentwäa? De Welt es voll von News. Un daut interessaunte Dinkj es, ekj weet nich, aus jie mol jedocht haben, oba de Media, de News Companies, dee moaken schlajchte Norecht, wiels dee vekjeepen daut gaunz baste. Hast mol jedocht? Ekj weet, doa jeit jenuach doamet en de Welt aun un doa gonen jenuach Dinja aun, waut doa onjemaklich sent, oba de News Companies, dee moaken Jelt met schlajchte News moaken. Wan doa irjentwaut Goodet passieet, daut woaren dee junt nich sajen, wiels dan ha jie foadich met kjikjen. Dan de News moaken schlajchte News, dee brinjen daut Schlajchte äwa TV, soo daut Menschen aule Dach woaren trigjkomen kjikjen, waut doa aunjeit. Oba weet jie, wuarom Menschen trigjkomen kjikjen aule Dach zemorjes? Wiels dee wenschen, doa wia mol bätre Norecht. Dee wenschen, doa wia mol irjentwaut Nieet, waut doa fein wia. Wie wenschen, daut Kjrich wudd opphieren, wie wenschen, doa wudd waut Goodet passieren. Wie wenschen, daut Dinja wudden aundasch sennen, aus dee sent. Un de Uasoak, wuarom wie ons daut wenschen, es, wiels wie sent jemoakt toom goode Norecht horchen, wie sent jemoakt toom läwen onen Problem. Ha jie mol jedocht? Aus Gott ons moaken deed, haud hee ons soo jemoakt, daut wie kjeen Problem sullen haben, wie sullen kjeenmol schlajchte Norecht hieren. Wie haben een Varsch en Jesaja, daut es lang trigj, ver Jesus opp dise Welt wia, dan sajcht Jesaja mol soo, daut schrift hee dol en Jesaja 52, Varsch 7, dee sajcht: "Woo scheen es daut doch, wan eena de Footstaupen hieet von eenem, dee goode Norecht brinjt. Von eenem, dee Frädensnorecht brinjt, von eenem, dee scheene Norecht brinjt." Wie sent aula hungrich toom irjentwaut Goodet hieren. Wie wudden jleichen, daut de News bäta wieren aus waut dee sent. Un ekj jleew, wie kjennen aula toom Deel metfeelen, woo daut jeit, goode Norecht hieren un uk schlajchte Norecht hieren, nich? Ekj well junt dit sajen, bloos daut jie sellen metfeelen, daut dise Welt, dee haft goode Norecht, oba dee haft uk schlajchte Norecht. Wäa von junt haft mol irjentwäm en Hospital jehaut, veleicht jun Frint ooda jun Famieljeglied ooda veleicht, weet ekj, irjentwäm, wäm du sea jleichst. Un du best em Hospital un dee haben dän en Operiestow. Un daut es eene groote Operation un du hast doa een poa Stunden jeluat un du setst un du jeist un du setst wada dol un du steist opp un wie sent onjeduldich, wiels wie wellen waut hieren. Wie wellen goode Norecht hieren, nich? Wan de Dokta dan doa rutkjemt, dan rannen wie dän jäajen aun un kjikjen dän jlikj en Jesecht un wie wundren, waut woat hee ons jäwen, woat hee ons goode Norecht brinjen, woat hee ons schlajchte Norecht brinjen. Hast mol een Phone Call jekjräajen, daut irjentwäa een Accident jewast von diene Famielje? Un du weetst nich, waut du wenschst, de Norecht wudd goot sennen. Wie haben goode Norecht, wie haben schlajchte Norecht en dise Welt. Oba woo es de goode Norecht, waut wie aus Christen sellen en dise Welt nenbrinjen? Ha jie mol jedocht? Wäa von junt weet, waut daut Wuat Evangelium meent? Wie haben een Wuat en de Bibel, woont wie bekjanen, soo to sajen, de Zentrum-Idee es von ons Christenläwen. Wie haben daut Evangelium. Wie nanen ons soogoa evangelische Kjoakjen, wiels wie haben daut Evangelium. Wäa von junt weet, waut Evangelium meent? Waut meent daut Wuat Gospel? Daut Wuat Gospel, daut kjemt von een oolet griechischet Wuat häa, waut doa soo dit sajcht, Euangelion. Un dit es een griechischet Wuat, waut de Reema ieescht emol brucken deeden, un daut es von twee Wieed toopjestalt. Eu meent goode, Angelion meent Norecht. Daut es bloos gaunz kort, waut daut Wuat meent. Daut Wuat Evangelium meent goode Norecht. Doa es nuscht too, doa es nuscht wajch. Daut meent bloos eefach goode Norecht. Okay? Un ekj weet nich, woo väl Menschen du kjanst, waut doa Jesus em Hoat han, woone doa nich bloos bekjanen daut Evangelium to kjanen ooda aunjenomen to han, oba dee läwen no daut Evangelium. Wan daut Evangelium meent bloos eefach goode Norecht, woo väl Menschen kjanst du, waut dee Christen sent ooda waut enne Kjoakj foaren aule Sindachsmorjes, dee han daut Evangelium ooda dee läwen soo aus wan dee daut Evangelium han? Ekj weet nich du, oba ekj kjan väle Menschen, sea, sea väle Menschen, dee deelen daut Evangelium met schlajchte un goode Norecht. Dee wellen die ieescht sajen, woo domm du best, woo domm du best, wan du nich bekjieren woascht, wan du nich dit woascht doonen, dan woascht du enne Hal gonen. Un wan dee daut aula jesajcht han, dan woaren dee to die sajen, oba, daut es uk noch eene goode Norecht. Es daut Evangelium schlajchte Norecht un goode Norecht, ooda es daut Evangelium goode Norecht? Nu, ekj kjan väle Menschen, waut doa bekjanen, daut Evangelium aunjenomen to han, oba ekj kjan weinich Menschen, waut doa no läwen. Un ekj well junt jlikj eene Bootschoft brinjen von dee, von waut jie aules doonen sellen, waut jie nich doonen sellen. Ekj weet nich mea, waut daut to doonen haft, oba wan wie daut Evangelium han aunjenomen, wie läwen no daut Evangelium, dan woa wie de schaftichste Menschen sennen, wie woaren daunzen, wie woaren ons freien, wie woaren lachen. Enne Medd von de Welt, wua doa väl, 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 väl schlajchte News sent, wan dit de gaunz baste Bootschoft, ooda de gaunz baste Norecht, waut du jemols en dien Läwen woascht jehieet han, wan du woascht daut Evangelium von Jesus Christus hieren. Enne Medd von waut emma doa enne Welt aunjeit. Nu, un de Welt haft väl Dinja, waut doa scheef gonen. Un doa sent väle schlajchte Norechten, wan jie horchen doonen. Oba ekj jleew, enne Kjoakjen vondoag, en Religion es mea schlajchte Norecht aus enne Welt. Ekj jleew gaunz opp iernst, daut enne Kjoakjen ha wie mea schlajchte Norecht aus enne Welt, en relijeese Circles. Un dit es wuarom. Wie doonen eefach soo aus dit Menschen sajen. Daut es eene frie Jnod fa die, du kaust die bekjieren, Jesus woat die aunnämen, soo aus du best. Oba wan wie Christen sent, dan motst du dit un dit un dit un dit un dit un dit doonen. Wan du nich woascht een Christ bliewen un goot jenuach läwen, dan woat Gott die noch enne Hal nenstoppen, rajcht wan du best dän sien Kjint jewast, ooda waut emma du daut west nanen. Daut es schlajchte Norecht, daut es nich daut Evangelium. I'm sorry, oba daut es nich goode Norecht. Un ekj weet, ekj saj een grootet Mul voll vondoag, un some Menschen woaren mie nich jlikjen, no däm daut ekj daut jesajcht hab, waut ekj junt vondoag well sajen. Oba daut es noch emma de Idee jewast von ieeschte Mol, aus daut Evangelium wort enne Welt nenjebrocht, daut relijeese Menschen jlikjen nich Jnod. Relijeese Menschen kjennen Jnod nich vedroagen. Wan daut es too eefach, daut es too fein, doa mott noch irjentwaut aundret too sennen. Kaun ekj junt waut sajen? Weet jie, wuarom Hamas deit, waut dee deit en eene aundre Kaunt Welt? Wiels dee sent relijees un dee motten äaren Oaja jäajen Gott tofrädstalen. Un de Uasoak, wuarom dee doonen, waut dee doonen, es, wiels dee doonen daut ut Angst, om äaren Gott tofrädstalen, aula tofrädstalen. Un dee doonen beese Entscheidungen moaken, bloos wiels dee han daut Evangelium von Jesus Christus nich, dee han de goode Norecht von de Vejäwunk von de Sind nich aunjenomen. Daut es eefach. De Juden, wuarom dee sent vondoag, wua dee sent, daut es wiels 2000 Joa trigj, aus Jesus mank an wonen deed, mank an gonen deed, mank an stoawen deed un oppstonen deed, dee neemen daut nich aun, daut et de Messias wia, wiels de Norecht wia too eefach, dee wia too goot. Wie sent jedocht jewant, aul dise Jesazen notofoljen. Un dee han Jesus loten verbie gonen. Dee luren vondoag no dän Messias toom ieeschten Mol. Weetst, wuarom Christen rom de Welt, jo, Tiet Dach un Nacht nenstäakjen un sajen, wanea daut Weltenj hia woat sennen un waut daut näakjste woat passieren un waut nu woat passieren? Toom Menschen grulen un Menschen sajen, daut dee motten sikj bekjieren, wan dee nich wellen enne Hal gonen. Enne Städ to sajen, daut Jesus leeft die un Jesus haft siene Oarms op un Jesus wudd jleichen, daut du bloos wurscht siene Jnod un siene Leew aunnämen. Nu, es daut goode Norecht, ooda es daut schlajchte Norecht, waut wie dise Welt brinjen? Es daut actually daut Evangelium, waut wie en dise Welt nenbrinjen, ooda es daut waut aundret, waut wie brinjen? Nu, miene groote Froag vondoag fa junt es, wua es goode Norecht to finjen? Wua es goode Norecht to hieren? Wie sent jemoakt toom goode Norecht hieren. Wua finjst du dee? Un wada, ekj mott oppdrekjen aun dit, wiels ekj jleew onbedinjt, daut en En relijeese Circles es daut nich to finjen. Ekj well von goode Gruppen vetalen. Ekj well nich Nomes nanen, oba wie haben dusende Christen von de Welt, dee wudden daut Evangelium onjefäa soo dit to die väastalen. Un du kaust mie sajen, aus daut goode ooda schlajchte Norecht es, ooda beides. Oba dee wudden daut Evangelium onjefäa soo dit to die sajen. Gott haft aule Menschen jemoakt. Dee haft die jemoakt. Un von ver däm, daut hee de Welt jemoakt haud, dan haud hee aul kloa, wäa wudd no de Hal gonen un wäa wudd em Himmel gonen. Dee haud jepredestined, dee haud aul verhäa bestemt, daut de mieeschte von dee, dee wudden no de Hal gonen, doa wudd kjeene Hopninj sennen fa dee. Some von dee, dee woaren daut moaken, dee sent aul verhäa bestemt, dee sent predestined. Un dee woaren em Himmel gonen. Oba de mieeschte von dee, dee haben kjeene Hopninj. Oba Gott es een gooda Gott. Goode Norecht? Schlajchte Norecht. Wie haben väle Menschen, dee woaren soo dit daut Evangelium von dee to die brinjen, dee woaren sajen, onjefäa soo dit, dee woaren sajen, wie haben een Gott em Himmel, dee es doa wiet auf irjentwua. Dee haft aules jemoakt, dee haft aule Menschen jemoakt, dee haft die jemoakt, dee haft mie jemoakt. Un daut es een sea, sea iernsta Gott. Dee haft eene List von 10 Dinja jemoakt, waut wie nich sellen doonen. Un wan wie eent von dee Dinja woaren doonen, waut wie nich sellen doonen, dee haft eene besondre Städ. Dee nant de Hal, doa woat Fia sennen un Täne gnarschen un Worms un weet waut aules. Un du woascht hia nich bloos fa 10 Joa sennen, du woascht hia fa de eewje Poat von de Eewichkjeit sennen, wan du nich woascht dise 10 Dinja nokomen. Oba dee leeft die sea. Schlajchte Norecht? Goode Norecht. Daut es nich daut Evangelium. I'm sorry, oba daut es nich goode Norecht. Daut Wuat Evangelium meent bloos sea, sea eefach goode Norecht. Un ekj weet nich, aus du mol hast utjefungen, oba von dän rein gaunz ieeschten Dach, wua Jesus opp dise Welt wia, nich aus hee aum Kjriez storf, oba aus Jesus opp dise Welt wia aus een Mensch, aus een Bäbe enne Kjrebb, hab jie mol jedocht, waut de Enjel ooda waut Gott well haben, waut wie sellen to hoolen kjrieen von dise Persoon? Von dän Moment, wua, aus Jesus en dise Welt nenkjeem, Jesus storf, Jesus siene Jeschicht doa, daut soo to sajen, daut Jehenj, wua aules sikj bieejen deed, von daut oole Bunt no daut niee Bunt, von dän ieeschten Moment, wua Jesus enne Kjrebb lach opp dise Welt, de ieeschte Nacht, hab jie mol utjefungen, waut von de Norecht doa kjeem? Doa sent dise Häad oame Menschen, ooda de Hoad, waut doa bestapt sent, un dee dan de Schop weiden, weet jie noch? Un dit es waut de Enjel sajen, un ekj wudd jleichen, daut jie dit wudden läsen. Daut sajcht, de Enjel kjeem dise Bootschoft fa dise Norecht no de Hoad brinjen. Oba de Enjel säd to de Hoad: Horch. Na, dee sajcht: Fercht junt nich, horch. Ekj brinj junt eene goode, saj mol met mie toop, goode. Groote, saj mol groote. Frädensnorecht, saj mol Frädensnorecht. Waut brinjt Jesus ons? De Hoad sajen: Ekj brinj junt eene groote. Daut es nich eene kjliene, daut es eene goode, daut es eene groote, daut es eene fate Norecht. Un daut es nich eene Norecht, waut doa trurich es, daut es nich eene Norecht, waut doa toom roaren es, daut es eene Frädensnorecht, krakjt endoont en waut fa eene Omstend de Welt to dee Tiet wia, daut es krakjt endoont waut fa eene Omstend de Welt vondoag es, daut es eene Norecht, daut es eene goode Norecht. Un dit passieed aul ea Jesus aum Kjriez jestorwen wia. Dit passieed ea aus dee haud ieescht von doot oppjewakjt. Dit passieed ea aus Jesus haud Menschen to äten jejäft, Menschen jeheelt, Menschen fa dee jestorwen unja Bloot, aus dee aules, dit passieed, aus daut een Bäbe wia, dan wia daut sest nich aus goode Norecht. Ekj well han, jie sellen moakjen, wan daut sajcht, fa aule Menschen. Dise Norecht es nich bloos fa dee, waut no de Kjoakj komen, dise Norecht es nich bloos fa dee, waut aules han emma rajcht jedonen, dise Norecht es nich bloos fa ons Dietsche, dise Norecht es nich bloos fa de Juden, dise Norecht es fa aule Menschen. Un daut es goode Norecht fa Hitler, daut es goode Norecht fa Hamas. Dise Norecht es eene goode Norecht fa dien Noba, waut du kaust schlajcht lieden. Dit es goode Norecht. Simpel, eefach. Daut es goode Norecht. Oba wie Kjoakjen, wie Christen, wie han eenjemol soo väl Dinja oppjeschmäten un soo väl Dinja toojedonen. Un soo lang waut de Norecht nich mea to seenen es, ooda waut de Goode nich mea to seenen es, doa es soo väl Schlajchtet, doa es soo väl Beeset, daut daut eefache Evangelium unjajefliet es met aul dise Dinja. Nu, dit wia, aus Jesus een Bäbe wia, aus Jesus ieescht jestorwen wia un jeläft haud un ons wiest, wäa hee wia un woo wie kunnen läwen un woo hee ons wudd metnämen, Aus Jesus aul dise Dinja jedonen haud, Menschen hauden jeseenen un jespäat un jefeelt un met dän toop jewast, dan fangen de Menschen aun, goode Norecht dol to schriewen. Du kaust jieda Schriewa no däm seenen, woo dee, un ekj haud hia, ekj weet nich sajen, woo väl Takjsten ekj junt wull vondoag väaläsen, oba ekj deed daut wajchnämen, wajchnämen, wajchnämen. Ekj hab nich Tiet, om junt daut aula väaläsen. Aus dan wudd wie fa dree Doag aun eent bloos vetalen von de goode Norecht, waut daut Niee Tastament haft. Oba ekj well een poa Stekj väaläsen, bloos daut jie de Idee kjrieen. Paulus sajcht to de Kjoakj, soo steit et. Un bloos daut jie weeten, dise Kjoakj, dise Menschen to dee Tiet, daut wieren krakjt soone Menschen aus du un ekj. Dee wieren uk en Sind jebuaren, dee wieren uk soone Menschen, waut hauden Beeset jedonen, dee wieren uk soone Menschen, waut nich aules toop hauden. Oba dee haben de Jnod von Jesus aunjenomen, dee haben dise goode Norecht Poat jemoakt von äa Läwen. Un Paulus schrift een Breef no dee un hee sajcht, et steit en Efeesa Kapitel 2, Varsch 4. Nu horcht mol met june Uaren, met jun Hoat, aus dit goode ooda schlajchte Norecht es. Oba Gott, sajcht hee, es soo rikj en Jnod, un hee es soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod wia wie seelich, ooda woa wie seelich. Gott haft ons, en Varsch 6, Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt. Waut sajcht hee, wie sell wie aules doonen? Dee sajcht, Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop een Plauz em Himmel jejäft, daut hee en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee en Jnod es un woo sea goot hee ons es. Jie sent, waut sajcht hee, sell wie doonen? Es dit News? Ooda es dit aule Sorten Dinja, waut wie motten doonen, om, horcht mol, hee sajcht, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, dit es een Jeschenkj von Gott. Es daut een goodet Jeboot? Ooda es daut goode News? Sajcht de Varsch irjentwaut, waut du sust doonen? Ooda jeft hee bloos goode News? Es daut goode Nieichkjeit, daut Jesus es jestorwen, daut hee haft vejäft, daut hee haft jeleeft, daut hee sikj sien Läwen haft hanjejäft vedeent? Wan daut nich goode News es, dan weet ekj nich. Horcht mol, waut dise sajcht, waut jie emma en Sindachschool jelieet haben von kjlien aun. Johanes 3,16, dee sajcht, Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut wan du rein aules woascht, na, jie weeten goot, waut dee sajcht, right? Waut sajcht hee? Hee sajcht, Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Nich daut du wurscht aules jäwen, nich daut du wurscht aules rajcht doonen, nich daut du wurscht aules motten oppjäwen. Daut es nich, waut dee sajcht. Dit es goode Norecht, wan dee sajcht, dee haft jejäft. Daut haft nich to doonen met waut du doonen woascht, daut haft to doonen met waut Gott jedonen haft. It's good news, daut es goode Norecht. Horcht mol, Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, nich bloos een poa, oba aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Fa emma, fa emma, fa emma, fa emma, dan noch lang no daut. Varsch 17 sajcht, wiels Gott schenkjt sienen Sän, ooda schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Es daut goode Norecht? Jeft daut goosebumps, wan jie doaraun denkjen? Es daut goode Norecht fa die? Ooda waut es daut? Nu, Paulus, dee haft väle Menschen met jehaundelt un dee haft väle Menschen dise goode Norecht jebrocht. Paulus prädicht daut Evangelium. Un Paulus sajcht, doa es Krauft en daut Evangelium, wiels soo auntrakjent aus daut es, doa es Krauft doahinja. Oba dan met eemol wieren de Menschen, weet jie, hab jie mol de Breef von Galata jeläst? Nu, lot mie gaunz kort von de Galata vetalen. Daut wieren soone Menschen, waut dee hauden dit Evangelium aunjenomen. Dee hauden sikj bekjieet, dee hauden äa Läwen bloos no Gott jejäft, dee hauden daut aunjenomen, daut Jesus an vejäft haft. Oba nu met eemol komen de Menschen un sajen, weetst waut, du motst noch dit doonen. Un dit es nich gaunz jenuach, bloos jenuach, du motst noch dit doonen. Läs mol Galata. Un dan met eemol sajcht Paulus es dit. En Galata Kapitel 1, Varsch 6, dee sajcht, mie wundat daut, daut jie dän soo schwind veloten haben, dee junt derch Jesus Christus siene Jnod beroopen haft, un een aundret Evangelium aunjenomen haben. Paulus sajcht, mie wundat daut. Ekj kaun daut en mienen Vestaunt nich toop kjrieen, woo jie met daut goode Evangelium, met de Jnod von Jesus aunjefongen han. Bloos goode Norecht. Un nu met eemol ha jie een aundret Evangelium aun. Mie wundat daut, sajcht hee, ekj kaun daut nich vestonen. Daut haft en mien Kopp nich Rum. Ekj jleew, wan Paulus haud Emojis jehaut, toom dee Tiet schriewen, dan wudd hee doa disen Kopp jemolt, waut es daut, daut. Ekj kaun daut nich to hoolen kjrieen, sajcht Paulus, woo du kaust met een frieet Jeschenkj aunfangen, bloos mol reine Jnod, wua du nuscht brukst to doonen. Daut haft Gott aula fa die jedonen. Du hast daut aunjenomen, daut et soo daut es. Oba nu ha jie eene jewesse Tiet jeläft. Un nu fang jie aun, nu well jie jun Fleesch foadich moaken. Nu well jie wada dise un dise Dinja doonen, toom seenen, aus jie woaren Christen bliewen kjennen. Paulus sajcht, ekj kaun daut nich vestonen. Daut kaun en mien Kopp nich nenn. Dan sajcht hee doa hinjaraun, daut doa es en Werkjlichkjeit kjeen aundret Evangelium. Doa es kjeen aundret Evangelium. Doa es kjeene aundre goode Norecht, soo aus dise. Dan sajcht hee, daut kjemt doa von häa, daut Menschen junt vedreit han, ooda Menschen lieejen junt väa, daut jie noch aule dise Dinja doonen motten, right? Oba hee sajcht, doa es kjeene aundre Norecht. Weet jie, wie han goode Norechten jehieet, oba em Vejlikj to dit ha wie goanich goode Norecht, ha wie? Because wan du noch mol eene feine Oabeit jefungen hast un sea väl Jelt moaken deist, un du best een junga Benjel, junge Mejal, un du moakst nu een Deel Jelt, es daut goode Norecht? Well, daut es goode Norecht, oba em Vejlikj to dit es daut nuscht. Wiels dien Jelt woat een Dach, krakjt nu waut von de Business Deals du moakst, un krakjt nu waut von Hus un waut von de Foatieja du foaren deist, daut woat een Dach aula doa wajch sennen. Daut es nuscht jäajen de goode Norecht von de Frieheit en Jesus. Un doawäajen sajcht Paulus, daut jeft goanich een aundret Evangelium. Wan jie doa wieda läsen, dan woat hee sajen, mau wan Enjel vom Himmel, ooda ekj selfst, sajcht hee, junt daut woa sajen, wan doa noch irjentwaut met to sennen to daut Evangelium, dan es daut bloos nich daut Evangelium. Daut es eefach. Daut kaun nich daut Evangelium bliewen, wan doa schlajchte Norecht mank es. Daut es bloos eefach goode Norecht. Un daut es sea, sea goode Norecht. Mie moakt daut dise twee Wieed gaunz, gaunz kort, een kjlien bät dichta met junt to bekjikjen, because ekj jleew, daut es wichtich, daut wie lieren, waut meent goode Norecht. Waut meent daut Wuat goot fa die? Waut meent goot? Because goot meent goot, right? Wie weeten daut. Oba ekj hab soo väl Menschen jeseenen, daut dee motten emma, wan dee daut Evangelium metdeelen, dan motten dee emma daut Goode met waut Schlajchtet vejlikjen, soo daut de Menschen daut uk woaren to hoolen kjrieen, daut dit goot es. Ekj hab daut välmol selfst jedonen, ieescht emol. Ekj wudd Menschen daut Evangelium metdeelen, dan wudd ekj sajen, du best een Beesa. Un ekj wudd veleicht nich opp de Wieed sennen, oba daut es krakjt waut dee hieeden. Du best een Beesa. Un du best een Sind. Un wan du nich woascht soo läwen aus waut ekj doo, ekj wudd veleicht nich krakjt sajen, oba ekj wudd een domme News jäwen. Un ekj jleew, ekj deel daut Evangelium. Un du motst die bekjieren, un du motst dit doonen, un du motst jant doonen, du motst aul dise Dinja doonen. Nu, daut kaun veleicht gooda Rot sennen, oba daut es nich goode Norecht. De goode Norecht es goode Norecht un es soo goot, daut du dee met nuscht en dit Läwen brukst vejlikjen. Kaun ekj die eene Froag froagen? Wan ekj die wudd een grooten, grooten Kausten voll 100 Dolla Zadels, plaut jedrekjt, voll von 100 Dolla Zadels hia wudd han, wäm wudd ekj motten convincen, daut daut woat die irjentwoo waut halpen? Wäm von junt wudd ekj motten sajen, ooda waut fa een Biespel saul ekj brucken? Waut wudd ekj motten doonen, om junt convincen, daut dit kunn irjentwoo noch waut halpen? Wudd ekj die motten dän Box hinjen opp een Pickup nopp, no dän metnämen, no een Garbage Dump foaren, un to de Menschen wiesen un sajen, kjikj mol, daut Garbage doa, daut woat die nuscht halpen. Daut es Garbage, daut han Menschen aun Sied jeschmäten, oba dit hia, dit woat die waut halpen. Dan wurscht du soo denkjen, ekj weet nich. No sé. No sé. Du woascht dise Omstend ieescht mol motten goot beschriewen, daut ekj daut kaun jleewen, daut dit goot es. Wäa wudd daut vestonen kjennen? Wan du woascht von daut Garbage läwen, daut woat die nich soo väl halpen, aus wan du disen Box voll Jelt hast. De Junges, waut doa opp de Garbage Dump wonen, dee wudd ekj nich brucken convincen, daut dit wudd een Hus buen fa dee, un dee wudden kjennen een Business oppstalen, dee wudden kjennen eene Million Dinja doonen. Dee wudden daut weeten. Ekj wudd daut nich brucken met daut Garbage vejlikjen. Un wie jleewen, om de goode Norecht goot moaken, mott wie ieescht mol eene gaunze Häad von beese Dinja to de Menschen vetalen, waut dee sent un waut dee woaren hangonen, waut met dee passieren, om daut dit mol saul schmock loten un rutstäakjen. Es daut goode Norecht? Kaun ekj die waut sajen? Wan dien Evangelium nich soo schmock sitt, daut Menschen daut wellen, ea du irjent waut aundret jesajcht hast, dan es dien Evangelium nich sea schmock. Wan dien Evangelium nich schmock jenuach sitt, daut du ieescht motst sajen, daut es noch aul dit Beese, toom daut vejlikjen, dan es dien Evangelium nich rein, wiels daut Evangelium meent nich dit un dit, daut meent bloos dit. Gott haft waut fa die jedonen. Un Gott well waut met die doonen. Un Gott haft aul lang trigj entscheet, Dinja met die to doonen. Un wan du daut Evangelium woascht erkjlären, soo aus daut Evangelium rein es, kjeen Wunda, Paulus sajcht, daut es Krauft doahinja. Daut es soo auntrakjent, daut de Welt es hinjaraun doano. Oba wie motten daut emma berollen ooda emma vestäakjen met aul dee aundre Dinja un dan met emma dan kjenn wie de goode Norecht nich mea seenen, wiels daut es nich goot. Un ekj wensch mie, wie wudden nu, please vestot mie rajcht, du kaust Menschen wellich Rot jäwen. Eenjemol, wua wie hia gaunze Bootschoften haben, von woo wie kjennen een bätren Business haben ooda bätre Marriages haben, un ekj well junt Rot jäwen. Oba daut Evangelium es goode Norecht. Daut es nich een gooda Rot, daut es goode Norecht. Daut Evangelium, daut reine Evangelium meent goode Norecht. Un wan dien Evangelium nich goot jenuach es, om de Menschen daut väabrinjen, daut du ieescht motst 10 Dinja doatoo doonen, dan wudd ekj die toroden, lia daut Evangelium ieescht mol kjanen. Lia ieescht mol kjanen, waut Jesus aun die un fa die jedonen haft. Lia ieescht mol kjanen, woo von Gott du met toop best. Daut aundre Dinkj, waut ekj well met junt gaunz kort bekjikjen, es daut Wuat Norecht, because daut Wuat Norecht, daut kjenn wie uk eenjemol krakjt soo schwoa bejriepen, because wie wellen Menschen aul dise Dinja jäwen, waut dee fält, nich? Wie wellen dee ieescht mol een bät grulen, daut dee sikj woaren ut de Hal rut grulen, ooda wie wellen dee, daut Wuat Evangelium ooda daut Wuat Norecht meent bloos irjentwaut, waut doa aul es passieet un daut woat die, daut woat eene bätre Tookunft moaken. Daut es waut, waut doa passieet es. Norecht es nich een goodet Jesaz, es nich een goodet Jeboot, daut es nich een goodet Buak, daut es nich een gooda Prädja, daut es nich eene goode Kjoakj. Daut Wuat Norecht es bloos gaunz eefach Norecht. Un de goode Norecht es daut 2000 Joa trigj, dan es Jesus fa die aum Kjriez jestorwen, krakjt endoont wäa du best, von wua du kjemst, waut du jedonen hast. Un aus dee doa aum Kjriez storwen deed, dan säd hee: "Nu es daut foadich." Daut heet goode Norecht. Waut du doamet deist, daut es eene aundre Froag, oba daut es goode Norecht. Kaun ekj junt, soo goot aus ekj kaun, en een poa Minuten daut Evangelium väastalen? Gott muak ons. Un Gott muak ons aula. Aul de Menschen, waut jestorwen sent, aul de Menschen, waut vondoag läwen, un aul de Menschen, waut en de näakjste poa Doag noch woaren jebuaren woaren, jieda eena, Gott muak ons rein aula. Un dee muak ons, jieda een von ons, met de Idee, daut dee well ons siene Harlichkjeit un siene Jnod un siene Leew un aul sien, dee well ons sien Hab un Goot jäwen. Dee muak eene perfekte Welt, om ons doa bowen loten läwen. Nu wie, aus wie daut oppjemest hauden, wie selfst, nich Gott, dan deed hee ons ut dän Goaden Eden rut, weet jie noch? Oba de Uasoak, wuarom Gott ons ut dän Goaden Eden rut deed, es nich, wiels hee wull domm sennen to ons ut de goode Städ rut. Weet jie daut, daut Gott ons ut dän Goaden Eden rut deed, wiels, wan wie wudden sennen doa bennen jebläwen, dan wudden wie noch han von dän Boom von Läwen jejäten. Dan wudden wie en Eewichkjeit han aus Zombies jeläft. Nich bloos fa 10 Joa, oba fa de äwaje Poat von de 15 Billion Joa. Un dan noch wiet doahinja. Because dan sent wie en stoawenden Omstaunt. Nu, 100 Joa es jenuach toom läwen, soo aus wie sent, nich? Oba dan wurscht du nich stoawen. Du wurscht noch von dän Boom von Läwen han. Un dan sent wie fa eewich doodje un läwendje Menschen. Soo, en soone Omstend aus wie sent bloos noch fa emma. Soo Gott deed ons doa rut, to ons protecten. Dee neem ons doa rut, daut wie wudden kjennen stoawen un en nieet Läwen fresch bliewen un een Dach een nieen Kjarpa han. Un dee must daut doonen, wan dee wull fein sennen to ons. Soo hee deed daut. Oba aus dee ons ut dän Goaden Eden rut deed, dee bleef nich doa bennen un leet ons doa auleen enne Wiltnis mank de Distlen gonen. Hee jinkj met ons toop. Hee jinkj met ons toop doa rut. De Distlen, waut wie ons jemoakt hauden, waut doa nich wieren, dee druach hee opp dän Kopp. Toom ons wiesen, daut ekj go met junt toop. Hee jinkj met ons toop, hee road met ons toop, hee lacht met ons toop, hee wia eena von ons. Un dan storf hee aum Kjriez unja Bloot. Dee storf unja Bloot fa aul de Sind, fa aul daut Onjerajchte, fa aul de Angst, fa aules, waut doa jemols passieet es en dise Welt. Daut, waut passieet es, von de domste von de domste Menschen, waut du kaust utdenkjen, daut betold hee rein aula doa. Dee soop daut Jeft ut, waut du un ekj ons enjerieet hauden. Hee storf, hee stunt von sien diestret Grauf opp, soo daut du kaust ut dien diestret Grauf rutkomen, wua emma du bennen best. Hee fua em Himmel, hee woat trigjkomen un hee woat siene metnämen un dee haft aul lang aun daut Hus jebut un de Städ jebut, wua wie een Dach woaren sennen. Un du kaust Poat sennen von dit. Daut es goode Norecht. Nu, de goode Norecht woat nich endren, aus du daut jleefst ooda nich. De goode Norecht es ne goode Norecht opp dise Welt. Kjikj no, woo väl Diestanis un Onjerajchtichkjeit doa, oba daut es ne goode Norecht. Aus du daut jleefst ooda nich, daut woat fa de Welt nuscht utmoaken, ooda daut es bloos goode Norecht. Oba aus du daut jleefst ooda nich, daut daut goode Norecht es fa die, daut moakt aules ut von vondoag bat dän Dach, wua du woascht en Eewichkjeit sennen. Daut woat defining, daut woat bestemmen, wäa du best, woo du woascht läwen, woo du daunsen ooda lachen ooda emma en Depression best. Daut moakt een Unjascheet, aus de goode Norecht woat jeprädicht ooda nich. Daut moakt een Unjascheet, aus daut goode ooda schlajchte Norecht es. Un wie sent de gaunz jesäajenste Menschen opp de Welt, daut wie nich bloos de Norecht jekjräajen haben, oba wie kjennen de Norecht aunnämen. Weet jie, wuarom relijeese Menschen Jesus aum Kjriez aunnoaglen deeden? Weet jie, wuarom Relijoon Jesus wull loos sennen? Wäajen de goode Norecht wia too eefach, daut hieed sikj too fein, un dee hauden Angst, Jesus wudd Menschen veleiden. Daut es krakjt deeselwje Jeschicht vondoag. Väl Menschen, waut dit woaren hieren, dee woaren sajen, dee woat junt veleiden. Dan läs de Bibel. Un finj mol ut, waut, hab jie mol jedocht, wuarom Jesus soo väl Sinda un Taxkollekta emma rom sikj bie dän Desch haud? De relijeese Menschen, dee wullen nich met Jesus rom dän Desch sitten. Oba de Sinda un de Taxkollekta wullen, dee wullen met dän toop sennen. Weet jie wuarom? Nich wäajen Jesus opp äare Sind romhumad, oba dee wieren meed von aul dise Jesazen. Un Jesus spruak Frieheit, Jesus haud goode News, Jesus haud goode Norecht fa dee. Un Jesus haft goode Norecht fa die. Nu, ekj wudd jleichen, wan jie wellen oppstonen, wäarent daut Worship Team no väaren kjemt. Jie kjennen june Uagen toomoaken, jie kjennen june Uagen oploten, wan jie wellen. Oba ekj wudd jleichen, daut dit, waut jie daut näakjste woaren doonen, woa jie bloos met jun Hoat doonen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden met mie toop bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa hia met ons sennen vondoag zemorjes. Ekj dank die fa goode Norecht. Ekj dank die fa een gaunzet Buak, ne Bibel, loten dolschriewen un ons to jäwen, daut wie de goode Norecht kjanen lieren kjennen. Ekj dank die, Jesus, fa dien läwendjet Wuat aule Dach. Un ekj dank die, Jesus, daut du ons hast de goode Norecht mol jebrocht, derch aundre Menschen, daut wie dee han jehieet, daut wie dee han kunt aunnämen. Un ekj bäd, Jesus, daut wie de Norecht nich woaren vejäten. Dee von ons, waut doa lang sent en dien Rikj jewast, bäd ekj, daut wie daut nich woaren vejäten, daut de goode Norecht blift bloos eefach goode, fate, schaftje Norecht. Un daut daut es, woo wie woaren läwen, daut es, woo wie onse Famieljes woaren behaundlen, daut es, woo wie woaren Kjoakj doonen, daut es, wäa wie sent. Un von dee, waut hia vondoag sent, Jesus, dee waut doa horchen, un dee han die noch kjeenmol vetrut. Ekj bäd, daut dise Norecht woat vondoag en äare Hoaten tus woaren. Ekj bäd, Jesus, daut du met diene Krauft, oba besonda met diene Leew un diene Fräd, derch dien Heiljen Jeist woascht komen, dise Norecht loten sea, sea kloa sennen. Un ekj dank die fa, daut dit Evangelium Krauft haft, om Menschen veendren bat en Eewichkjeit. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best, waut du jedonen hast. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.